la mia pupita che prende il fresco chi prende il freschetto chi prende il freschetto chi guarda gli uccellini amore chi guarda gli uccellini piccolina lei piccolina lei che fa la penichella chi è la piccolina che fa la penichella qua la mia piccola curiosona lei eccola piccolina lei ma si che sei la più bella la più buona del mondo tu che sei la più bella la più buona del mondo tu è vero è vero che sei tanto buona tu senti gli uccellini amore senti fai salutino comincia di nuovo il caldo amore comincia di nuovo il caldo è vero è vero che te non piace il caldo come me e saluta quella codina lei grazie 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 grazie